trop chaud. C'est vrai, hein? Yeah. Les Mucconis au loin, c'est vrai. Qui c'est qui a dit ça? J'ai entendu, hein? Ça, c'est quelqu'un qui regrette d'avoir voté. Bon, justement, là, on est dans la politique, puisque nous nous sommes permis de faire une chanson sur l'ancienne vice-présidente de l'Assemblée de Corse, mairesse de Borgo. Madame Nadal. Nadal. Ou quand on était gamin, elle avait son magasin de rideaux sur le boulevard Paul. Coubolo. On l'a croisée en ville, elle nous a dit Lémentine et je vous remercie. Je me suis reconnu dans la chanson. Qu'est-ce que vous voulez faire? Je peux rien faire, hein. On va donc vous interpréter Nadal. L'Assemblée de Corse était triste avant qu'arrive Madame Nadali. Elle a un joli nom d'artiste, Nadali. Dieu que cette femme a l'air riche, surtout lorsqu'elle vous sourit. Paraît d'où tout Alice a pris Dieu. Nadali. Ça vous chantez mal, hein? Elle dit souvent ce qu'elle pense. Elle chaque des cachadas immenses. Mais ça, on n'y peut rien dans sa chambre. À l'université, on ne sait pas si elle a étudié pour être un jour députée. Refrain magnifique. Qu'elle vendait les rideaux avant de connaître Pau, et qu'elle vienne mère de Borgo. C'est elle la plus élégante, elle adore le champagne de France. À l'Assemblée, c'était notre vice-présidente. La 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 la. On l'a vu en plein meeting, un jour près de Calvi, simple gouliste et sous broching. Nadali. Elle adore les grands voyages, Londres, New York et Paris, en Chanel ou en Versailles. Cette année, on a quand même eu peur. On nous l'avait annoncé en couleur. Madame Nadali, non, c'est pas possible. Sénateur, on arrive. On a beaucoup parlé. Mais quand Castellini voulait a gagné, on l'avait beaucoup, beaucoup regretté. Dire qu'elle vendait les rideaux avant de connaître Polo, et qu'elle devienne mère de Borgo. C'est elle la plus élégante, elle adore le champagne de France. À l'Assemblée, c'était notre vice-présidente. À l'époque, c'était Boukine, le président de l'Assemblée du Parti communiste. Il n'en restait plus que deux en Corse. Lui et son fils. À l'Assemblée régionale, on vous l'avait pourtant bien dit qu'elle chanterait l'internationale Nadali. La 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 la
love.